kosonlo ladak Kohora alongle alam aputhak alam abangke? Heri alongle ke Karbi Anglong tangho la Hindi newspaper along pi he. Anke kachithidut ke non ke la areng ke-ik atum pen. Anke la Assam Tourism Department he. Latum si ke-en tangho alongle ke 80 bigha pu bon. Oh. Anke la Tourism Department ako company aphan si pidet tangho. Oh. Mane company atum si la five star hotel khuliji tangho. Anke la 80 bigha arlo kedo areng ke-ik atum ta do-o ke mati. Anke latum ta kethe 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 a-Bongali atum aphan anke khobor chipija amatsi chephapak amat la bhari adharana la, dharana kebilo. Avelo anke penang arong do bon, penang areng ke-ik atum ke, areng keso atum ta dopiklo bon. Oh. Anke alongle ke Karbi Anglong alongle. Karbi alongle si bang kachithi si chechok chethenglo. Non ekdom heri battalion si bithi barokom. Lapu kam ke paklem paklemlo. Oi. Upaya ke. Apa? Karbi atum ke la ta he kali Karbi atum lo ke anke. Karbi atum ke chethandun lale si chinine. Karbi alongle si bang kachithi ekdom poma kachecheng kachetheng kachechoklo. Lasi pini la Hindi atum a-newspaper ke lake Karbi Anglong alongle. Akhei kaprek, akaprek atum si ekdom kachithi chonphru vanvan pu an lake tok he. Oh, oh. La Hindi a-newspaper atum ke. Oh, oh, oh. 80 bigha ta ho. Kacherai he. Nang la penang areng ke-ik a. La pini si arong do-oi alo bohong. Oh, arong do-oi lo. Hala ke kutei la TV news channel anta pile laso alam. La, la. Arleng alongle si bang chithi ekdom kachetheng kachechok. Arleng atum bang si chinine pin lo bo. Si chinine pin. Lasi neli pudunlang he, Thero ahin kelin lo, inut korchet, inut korchet lo. Kalang lo. Thero. Karbi Anglong alongle ke anta. Ladak ilitum Duar Bagori ta, la border kedo atum ta thangta chichematha ave, chini vangve anta. Chini vangve. Lale. La konatsi Orunodoi ma? Konatsi la job card ma, konatsi self help group ma, konatsi thengpi arong 10,000 kejor tangho, langsi. Me ali do-olo pu. Chotondun prong anta ha pini jongsi ther-itlo pulo, therlo pulote. Orunodoi nangpipe pute, vu jok komplo. Lale, lale. Pini self help group nangmen nangthanpeji pute ha vu jok komplo. La 1000, 2000, 300, 400, 500 ansi. So, oblong le phelang anta chephang la. Chephalang lo, ija la, la. Neli ke lasi kaita ningjeverlo la, Duar Bagori la border kedai, la highway ke border kedai kedo atum an atum. Matha atum ke matha tema, matha atum ke aning jangje pikpiklo. Ko laso along. Oh, kachinidet. Oh, kachinidet atum ke aning cheteng loklo. Laso alongle phelang komatsi nangrai pipo ma, komatsi nangchesong pipo ma, kopi asorkar vangsi nang laso alongle nangrai pu ma puke. Penang atum matha. Ta penang atum ke matha lo. Penang atum ke la apok ajoine ma lahai aphan matha, kejor ma kejor, ke poisa ke-en ma ke-en, kecho ma kecho. Lapu ajat pina ke. Non ta la Kohora along ta banghini ne Karbi amonit atum kacherapdun do bon. Do, do ne la do. Aphrang neliphan ladak NGO atum hadak do mati ladak Kohora along. Kohora sub division along hedi. Kohora sub division do mati dak. Do, do, do. Soil division hai. Ladak. Latum dak si boha, lasi neliphan inut nangthan pamile ladak. longle avepinlo la Kaziranga kedai pen Ingle Pathar la-an thu ke avelo. Ako dak nelitum along an nangparlulo ke jo. Halo neli cholom ta ladak hanso ke-e pu ladak jo, hanso ke-e dak Hampura alongri hanso ke-eji pu. Chiri 200. Chiri 200 keklem pu ta neli ke lahelo karjudun horelo ta ong kedo atum ke neliphansi bhari aning nangke-oi. Suman atum ke dolo chongdat longledet pu tangho, develop thekthelo tangho. Ka-develop pu tame pini ali nangbonai aret. Pini dilong nangkekim. Mate kopine a doctor kedoji aphan hospital bhari bhari kekim ali langbuk langplet kavedaji aphan arlong nangthokling. Lahai ka-develop ke pudunde mati. Lahai asonte kopilo chepudunpo setame longle alam nangmon-e abangsi neli ke dundun chot. Longle amen enpo, anke hajira ta ador pabatpo, kachongdat atum aphan ta baipo. Lapu pinak mati laso apotsi neli ke kipudunlo la so chu kedamtang ta ladak la Diring alip ta jo. Diring athoi alip he. Lapen ako non kedamtang tame lason thaksi business alen pen kaipho amen pen pura, kaipho thui pura, NRL pen. Pini dulir chetok nangji tangho, longle apatta chevan nangji tangho pu ta klanglo lata. Neli ke ningje dun penang atum aning nang-oilo ke. Anke non la Ingle Pathar ta ha, aphrang neli mura ni ta nangthanlo laso alam he la pini arong dovoi, pen le thanbom arong dovoi alam he. Longle jor-etlo anta dolang lapu Jilangso, la Kohora la Jilangso, akedai anta avelo. Lasi non la bari cheklemdun ingti, ajahak atum ke resa sa atum ke non patta keklemji aphan rekrok toktak lo ke. Ladak la Kohora ta la, Kohora ta ladak Kohora amondoli do ho, la Kohora mondoli pen la daitut ke hala songlong abang ke lata bang aphan jordap lata. Mo kopilo ma kedoji, konatlo ma kethakji, konatlo ma kekaji, anke la thoyongsi non son thak arong nangdobom pulote latum adodun thai avelo mati. Lalo, lalo, lalo. Anke la Ramoti Anglong, longdang, longku, longdang ajo athak si nang aduli pu ke la Karbi atum ke. Aphrang ke ha, kolong ari pule non ke jo dak son ho, inglong ari bonren ke jo. Bang akhei ke tangka poisa aphan ning hang paphrang pre, power jakong kelong nangji aphansi bang paphrang. Kalang, kalang. Non hala PGR, VGR alongle tame ka ning isipet dovek nangji pusi bang paman Kumar right pu. Hadak candidate aphan ke bang ke ekdom vote jok lam mati bang ke. Kalang, kalang. Bang ke isivet. Isivet bang ke power long nangji, bang non PGR, VGR alongle setame bang eviction ji pulo, pa eviction longledet bang ke ha High Court case pidamdet. Don ingkoi ra pini, don ingkoi ra pho ni amonit atum bang kethek thek atum bang ha kam klemdet. Bang pu la Tuliram Ronghang ke ha mentu pen ita PGR, VGR alongle ke eviction ji, eviction ji, eviction ji pu kechak abang ke. Pini anta klem thekthe si pini rat thurpak kachesong arengso bang pu. Hili ke-ap pu mat re jo non ta. Non dak ta Karbi Anglong longle pusi mo pen nangli kethanlo. Laso alam longle ke non het pen alam ki kalilo la. Kalilo. Seta Karbi atum ke thangta chinidun vangve, kroi ta vangve. Chinidun vangve. La election aroi lo pulote. La konatsi poisa do ma, konatsi poisa kacholongdun pu ma, nasi 100 bak, 200 bak, komatsi candidate si nelong poisa nangkethon pu ma. Rap pen amen, vote kechohang pen amen. Lahai poisa pen lok si longle phelang si chepangbudun laplo. Mo do thai avelo nangli la. Ako non isi a department kimi nangklanglelo la, Hati Bondhu pu he. Neli ta jong pu laso alam kopuson ra la. Laso a department pai nangklanglelo. La pini ta neli, nelitum ke ali dai ra tema. Bari beda amonit ke vang ra thek-an longpo, chingki-an longpo. Lasi la Karbi Anglong arlo hola hola kedo-an he. Mane kheti klem-etji tangho. Hola hola kedo-an ke Karbi Anglong arlo kedo la hola hola kedo-an kheti klem-etji. Sok akheti he. Oh, laso amen apai vanglilo. Sok akheti klem-etpo, lake jonowar aphan tangho. Ri anke ha arong asok akheti ke jonowar chomdelo la sorkar katiki apo hi chorongpo ke tangho la apai nangklemlilo. Lasi non kam kechenglo bon. Manghumeme alamlo la. Lasi lahi neli pubomlang. Lake Karbi alongle kethukiji atovar si bonailo lake neli mathabomlang. Kethukiji atovar lo nangkacherai meklo. Nangcherai meklo. Masi jonowar aphan kheti klempi pu nangli ta matha tha he. Jonowar aphan kheti keklempi ke arnam thik elo kechoji habit haram, bap ban, arnam thik elo jonowar apharman ke. Ahoklo, ahoklo. Lake monit atum le jonowar habit jonowar aphan a-an kepadora, keparengji, kepangkrangji ke monit ke un-e pusi arnam habit pinchong pilo bap thengpi pinchonglo di. Lake arnam si a-an pipo lake. Lalo, lake monit akam kali. Kali. Lasi laso achal Karbi alongle along jo la kheti keklem adim an ke, latum hem kimpo, hala Hemonto le kechak, mane bidekhi chakvek nai, Bangladeshi bivek nai ke. Mo halahai lo nangthonji. Kali lapulo. Lahai achal la. Ko, ya tum pu ha. A department lo Hati Bondhu ta ho. Mane ingnar penji. Hati Bondhu ingnar pen jirpo nai a-an, mane kheti klempi nangpo la ta department ta Hati Bondhu ta ho. Hati Bondhu mane ingnar pen jirpo. Ingnar pen jirpo. Anke lasi la Karbi Anglong alongle along tame ban ahok tame hala an ke kheti klem-etpo. Kheti klem-etpo ta ho. Ingnar aphan kepachoji. Anke ha arong akheti ke siksak selo. Habit akheti ke government keklempi apot chorongpo ke ta ho. Kamanghu, pamanghu li ke la apai hedi. Lalo. Lasi neli dak nelitum arong along ke agari sangtan lahei kachingkidun itum. Kopi a department ma ingnar amarka tok angsi. Monit parjap ther. Hadak ketok ke Hati Bondhu a department pu he. Lasi la koson ma pusi karjudunlo he. Lalo, lalo, arjudun nangpo. Arjulong ke bang nangthanlo, aniyom lo puson lo, puson lo, puson lo, puson. Lasi non ha Golaghat si. Latum he Golaghat dami. Lasi thekthe te la Chokihola along si nanglutji bon. Hala pu pen nangchengji pu. Manghudunlipo, Karbi atum ke manghudunlipo. Hala poisa paklanglipo ke mati. Amen pa, amen ke-en pajumesen pu ke mati. Chudhula nelitum anatthu ko-an lo ho, chiri suri pho, kaipho, ajangthu kesorji pu NRL pen labangso aphuthak ta lapulo he. Penang atum ke manghudunrilo bon lapu la Kleng Rongphar arong lapen pu Langpuru, Dipumukh along malam ke penang an patta chipidun dolir chetokdunlo bon la mo siksak, jima siksak si ma la ke kejoi keji kalilo ke siksak si vangpo la. Anke non Hati Bondhu pu atum apar ilo bo anke lata. Dak nangthan pajumepekji ke la. No, nangpajumepekji. Ko-an a crore lo ne tama toka ke-sanction. A budget. Anke ladak rong adu atum ke Karbi atum ke poisa ke lake. Karbi atum ke poisa me ke dokok ke. Hala nangklem mo ro, mo hajira ta pharo phli, pharo phoi puji ke nge thurun pak bo. Soseji. Anke nangli son, neli son pudunlo pongte, oh, nang te poisa nangpithek ma pu, puli pu ke. Nang nangri pithek ma ante. Poisa nangpinon te, netum chongda thai ke nang kaprek nangri pinon te puji ke la. Lale, lale. Lasi ajeng dopikji Karbi Anglong he. Ajeng dopikji, ajeng dopikji la. Ladak nang mane prong luti. Ha, kopusi la Sixth Schedule aron kepavirdet po ma, lok lo Hemanta ke, kekan lok lo. Aron kelar po. Laso Sixth Schedule henlo Karbi atum chiki klip, chiki thip lapen laso Sixth Schedule pen henlo ili arkan nam-ai. Laso aron kedokok pen henlo chiphu dam-ai pu he. Laso aron nangpaveji aphan lo, lahenlo ilitum la APHLC atum ke lasi, hala Sar J I Kathar atum ta non la Diphu along la choche chunche pen kangni arat kedo re lo, kachesong re lo, ako ilitum ke lasi kaike ta lahenlo ilitum ke cherok tok pensi kethan lo ta Karbi arat atum chini atum dolo, chinine atum ke non pini anta. Cha chinilo sitame, chinilo sitame kroikre, kroikredetlo. Apok ajoine. Lale. Non ta la non MLA election ho tame lahai alam ke matha thelaji ke la. Hala. Lale. Poisa hedi. Pharo pho, pharo phli, Orunodoi hala non ta thengpi arong ron tap sop lilo ke ho. Lale. Aphrang la thengpi arong le inut pen 10,000 piji puta. Long atum ta longlo, longle, longle, longle atum longlelo, ta pathur pak mati la ta. Na pathur pak lo. Asomar ta bangpho atum ta banghini pachetok chot la-an ke pathi klip. Ta anta paklang dak, paklang dak lo sitame redun thekthe. Na, lalo. Keme kehingno mane buji thekthe. Keme kehingno thak-on thekthe, buji thekthe. Lalu mati Bible along kethan ta. Arjutha lapen chinitha. Lapen keme kehingno kachini abang plangtha. Plangtha lalo. Bonta keme kehingno kachini plang thekthe, cheplang thekthe. Lapu. La pini Kohora along la, an arong kedobom Karbi Anglong alongle abang kachini thu ke. Ekdom pomat chechokdutlo, a police pen, a public pen la ring itum pen he. La ring itum ta. La Hati Bondhu pu atum ke lapu Chokihola along la mes nangkeluji lason jat ma la ho. Lason lo pini Golaghat si dolo latum he. Oh. Lale. La Karbi Anglong arlo anta sob kheti klem jabi karo. La seta pine ketovar po anta. Ketovar po la. Hoitu ladak Dolamara pen chenglok lapen pu West Karbi Anglong pen chenglok, Domoka pen chenglok lapen la Karbi Anglong an ke konatsi hola kedo ma an ke la klem po. Klem-et po ta. A poisa si lake a crore lo bo lake. A crore angse lo ta ho. Nanglitum arjudunveklo ma la? Arjudunvek, chingkiveklo monit atum pen. Oh, gari do, gari do-o ma? Ya, gari ta do-o. Oh. Nangkebar lo le ko la? Ekdom la department atum amatsi la adang thetan atum ta akem kimdetpo ta ho ekdom. Dothippo. Anke la rongso atum abang pachongdatpo anke. Pachongdatpo. Anke hala muhuri atum aphan ke anke. Poisa pensi pi-et po anke. Chingki no chethan no le pu ko anke. Karbi atum neli ke. Thake, neli matha ke hala Hemanta le bidekhi vanji pu bom ahi dikhuli pi-et po mo padolok lok ji ma pu lale. Hai lote la. Ang arjan ke lapu pinak lo mati. Cheplang prelo, cheplang prelo nangli la Karbi Anglong ke, Metha Regional Party ta chepahai ta thekthe, chepahai ta chepahai vangve. Lalo, kechokche ke rat lo he. Kechokche ke rat lo. Nangli ke matha, nangli ke matha, neli ke matha, ason ke matha vang wajar apotlo. Ajat non ilitum ASDC ahut ta, latum ta klem thekthedetlo pura. Pura matha nangpo he. Matha nangpo. Ne Congress atum ta klem thekthedetlo. Autonomous State aphan ke BJP ong nanghingno onglo. Lasi ajat non J I Kathar abang nangchechaklo. Kumarli lapai to chetodun thuna ajat non alang ke solai longledet apot pasolai si nangto puke matha nangji apotlo neli matha ateng ke. Kali ahok lo laso alam abang matha vangve. Kedamtang an aparty ke ilitum rat atum theklong-etlo, chomat-etlo. ASDC ahut le pu, ekdom Elwin Teron abang pachithu pachethan. Ako la Congress ahut le pu, kedo-an power anta ako voithulir. Voithulir. Laso non BJP. Nonta la ilitum J.I. Kathar, Sar J.I. Kathar abang Sixth Schedule alam ingpuplak lilo, ingpu pipli lilo. Sob Sixth Schedule kethek sai si lo ingke. Halatum jamlo hala. BJP atum ta council kechari atum ta ingke Sixth Schedule awareness kepado tap kepado phulo ingke. Halaso alam than abang ave ako ke apak ta Sixth Schedule alam ke ta pak ta. Abang ta avelo. Lahenlo jo, lahenlo A lo, lahenlo B lo, lahenlo chapter lo pu ta avelo. Non council atum ke, non kesolai bom atum ke Sixth Schedule alam ta than nangnelo, solai kit nang pu. Lalo. Ni, ni di. Alangtum ke sorkar kesolai atum lo mati, solai kit nangji apotlo. Jongsi la-an kechini, la-an aning kedok le punte than te ida nangnelo, alangtum ke a-power ke dolo anghoi si kangni le. Solai phit nai. Lale. Lasi jasemet ke Karbi arat abang koson aning ma, la-an akematha ke lele, ili abang si dong ho asurit thu aret apo abang. Asurit abang te hala ili Karbi Anglong pen angtan nangkedodun hadak Sonitpur district lapen Meghalaya kedo Karbi atum te ani nangkejangji dun ong ong si kenelo abang te. La pusi Bodoland. Karbi Anglong kedo atum kopi apotsi pini anta haladak Karbi Anglong kedo atum pini anta ning isi dode kachesor sar morsar pen chenglok. Ning isi kopi apotsi do se ba longle, phelang, council of power an ave, ave et. Phalang lo. Karbi hansi, Karbi hansi chipu varet, chipu varet, chipu varet, chipu ret pu. Ani nangduk si lo le. Ili chingki longbom mati hadak Sonitpur kedo Karbi atum aphan sitame, Meghalaya kedo Karbi atum aphan sitame. Lapen kaprek kaprek Karbi atum aphan tame non son thak nangli long, nangli son thak thak chingki longbom mati. Ani nangdukdun vivek lo athe hala mo arnisi Karbi Anglong Hemprek chelong te mo methang alongri alongpat chehumri dam longji ma pu. Ani nangkethedun avedetlo haladak bang arong, bang adet, bang akhei along kedodun aning samunak lo. Ani nangjangjedun pikpik pule. Lapulo. Nangningridun pikpik ke laphun chingki ahut ta nangningridun sosop ke. I chiptang ima ko Karbi Anglong kedo ke politics kepathe, khei pathethedet, longri chinghonhedet pu. Lalo, kesolai abang ke apak le solai ta chok e sitima, sitame longri la havar hapat le cherai kom pangtang rak te choklo mati. Non ke pavir et lahenlo. Ladak Karbi Anglong Hemprek long ra vanthek ra hala angtan kedo Karbi atum an aphanta Karbi Anglong chevan ra alon chipithu jo te oi puji. No, lahai henlo ke, kachinghon asim. Hala kachevan thek kaphi alam lo, dak la. Ladak keto song atum anta. Kachingbai seroi lo. Kachingbai seroi la, chingbai seroi lo, methang alongri la, Karbi Anglong alongri anta kachepangbo pu. Avelo non ke. Kachepangbolo. Non la, open si thanbom Kohora Ingle Pathar along ta arjulonglo, bang thom phli arleng ke la, longle kejor kachebai lo, latum ta do. Do pu, lata. Sitame neli ta humri damdelang. Inut amen ke ne pupelo hede. Hala NGO atum nangthan lasi. Neli ta laso apor kavelo. Neli channel pen ta neli ta humri damji pulo. Sitame apor kavedetlo. Sitame alam ke nangthan nangthan lolo. Amet ta tokbomlo non, akitap tokbomlo la toktang telang bon. Longle kopuson, konatsi ikon ma, konatsi dak amen kedo ma, Karbi, Karbi longle, bonta amen ke bang akhei dorong la, anta nangthanlo. Mo kopilo ma latum kechoji, ke-enji, kedoji, la Karbi atum la border along kedo Karbi atum. Konatlo ma mo kedoji. Lale. Non ateng pute. Matha vangve. Mane la inut banghini arleng eri pu atum kachipu atum si sop phalang no jap lapu. Phalang no lap latum. Lo, lo. Mentu ne dulir si tokdam joi, mentu ne dulir si tokdam joi pen amatsi he. Lason. Phalang no-etlo. Phalang no-et. Lo, lo. La ne kai ako le tame, ne kai le ne pok lengkrang tame po la pina. Anke la ahoi ke bang aphan pitanglo te, bang ke aputap alu pini ne kagos potro anta bang ha plane si chepon-et tik ke. Chepon-et. Mane Karbi alongle si kithilo aniyom-et abang ke. Kalanglo, kalanglo. Anke akhai jana ta banglo kachelongji, alongle ta banglo kachelongji. Karbi atum ke kekondun lok lalo. Kekondun loklo. La Kohora alom anta lapu thoi kedai dai dai Karbi Anglong puri an ke lasonsi bang aso atum pinchong-etlo ke ha Golaghat si patta kurjap. Kalang la. La Ayora Hotel alom he. Oh, oh, kalang ti la. La Kohora dedelo nangli la. Kohora to pu ladak Halawa, Halawa to ladak Diring. Diring pen pu Giliki, Giliki pen ladak pu la Panbari. Panbari kedai an, lapen pu la nelitum kedo anta Golaghat district si nangpinchongpo pusi non ke karjulong ke. A-map ta kalang ke. A-map ta Golaghat district lo laho. Lasi nelitum sitame mo arnisi ke kachingsong tingtang hir doji. Ma chisong thekthe si kethurpakji, kethur pusi ha. Borpung Tarapung dong kedamji ma pima. Kachinidun ateng pute. Chudu ta lahai business amen pen dulir kachetokpo. Lata. Pu pisai pisoi pensi khangthip le lata. Neliphan ke nangpujo lang ke. La Dipluso kedo Jiten ke, Jiten inut pen ajoine rong ke develop un-elo komarli. Alam arju rinoi puta pulo. Seta neli ka develop aphan pusonte pisi kipudunpo mati. Lalo, lalo. Ta longle nangmon-e ajoine si kipudun chot mati. Mane keme kematha, keme keningje ta aphan ke akheng si thekrong ke. Lason lo. Non ilitum a J.I. Kathar, ilitum a leader aphan tame, alang keme aphan si mathalo, bonseta penang kaprek a-party a-leader atum akehingno lok si kebokdun. Lapu. Non la, neliphan ta, alang kopisi ketheklo ma, alang kopisi kachinilo ma. Kopisi alangphan achu chiki athai dolang ma. Lahai le kelangdun-e bang rong aso atum chongdat athai ave pachongdat nang, henten pusi. Neliphan nangpule. Si pachongdat te pachongdat nang, pachongdat ta. Pacho-en ta pacho-en dun nang. Seta longle, ilongle alongsi bang ako ali nangke-enji, ansi laso longle alongsi ili hajira kedunji ke kopulo mati, ako laso longle mo kopi tongplang pune. Bang mo koson ne non sonthak hala mo nangli kethan sonthak si. Karbi Anglong longle akaprek aphan pilo, akaprek atum ma hapu jordetlo, laso ajoine si non ke arong dovoi. Mo lason thai mati Karbi atum ke chedam thekthe mati. Chedam thekthe. Ke hala manghu-etji ke bang ke dulir pachetokpo ha ko pine ma aputa sotpo. Amuhuri paklempo, hem ihum tame nangchekemoi pupo, gari ihum ni chenamoi pupo. Bang ke gari ihum nangnampilok, hem ihum nangkimpidet aphan ke bang ke amek ta sirip relo, ako kelotji aphan bang enji ta avelo. Lalo bang ke. Alongle along hi lok si kenang bang ke. Mo heri amalik atum si, alongle amalik atum si, amalik atum ke Karbi lo, Karbi atum si ban do nai le, amalik atum si ban dorong pajat he. Doji non ta longle ta lason la, lo. Amen ke Karbi amen men si enji ke. Kalang. Muka example Jiten Phangcho. Doji ke. Setame mo hala ahemphu aphan si ako ban en thuji. Lalo. Hala, kopmi ong te ho. Kuli sorai puson thak he. Kulisorai atum ke la pule di. Kulisorai. Bang Kulisorai atum Upalana. Ke la Bosaru atar alongsi patidun mati. Amethang atar chikim ke ke. Amethang atar chebonai ne Kulisorai pu atum ke. Methang atar si selam lelo, methang atar chikim ke lo, anke la Bosaru alongsi, hala Bosaru ati kechodetpo, alang ba, la Kulisorai si patidunpo. Un an pachar um, un an pachar umpo, aso pavangpo, anke mo thelo pute, an pachiphinpo, anke mo thelo pute, hala api ke Kulisorai pina, aso ta Kulisorai pina, apotsi Bosaru along dodundelo bonte. Lalo, lalo. Athelo pute ha Kulisorai pusi ha chingyar ponchor ha pondet. Thik lason lo ka Karbi Anglong non abang ke. Amen si ke-en si Karbi ji. Lalo. Development ta Karbi amen si irji, ason ta Karbi amen si irji. Seta kali hala mo pen si son si Kulisorai ason ta thaksi mo thelo ke ha. Lalo. Api chepondet, Bosaru ke chardep thang. Lason ji, lason lo alangli, lake. Bang aso aphan kelana dun anchot lo. Mo the pathedun pu ngote. Abang ke. Ahemphu belek apot hapu chesai vet ko. Lason lo. Hala ta Kulisorai atum ta hala aso abang si ape ke Kulisorai pina apotsi abang ke apai along chidun nangkokpo. Hala lalo. Bosaru kalidet bo kalana dun chot atum kali ko. Ban ke-enji aphan chot ke. Non ta Karbi atum aphan ta ban enpo, mo plang-olo te. Chepate bok nangne pu pung ke. Lapulo. La Hati Bondhu atum ke kacherabi ke la forest asor pen lo. Forest asor pen lo, mane hala jonowar alam akam lo tema. Kalang lo tema. Ako habi ta josi kheti klemji ko apot. Anke forest pen lo, kali, kilingji ke. Ante, pen lo ho, Sangso. Oi, sangde. Oi, ata. Ako ta dak pen lapu henlo kechengki chethan. Lot long lote asap pucha. Lalo, lalo, choro lo.